Darllen o Efengyl Luc o 15 bennod, o ddau ond yn darllen i fyny at adnod 24, a nid fel mae'n dweud yn y taflen. Ac meddai, roedd dyn a chanodd ddau fab. Dywedodd ei engaf onynt wrth ei dad, fy nhad, dyro i mi'r cyfran o dy stad sydd i ddod i mi. A rhannodd yn tai eiddo rhyngddynt. Chydig ddyddiau yn ddiweddarach, wedi newid y cwbl am arian, ymfudodd y mab ei engaf i wlad bell, ac yno gwastraffodd eiddo ar fyw yn afradlon. Pan oedd wedi gwario'r cyfan, daeth newyn enbyd ar y wlad honno, a dechreuodd yn tai fod mewn eisiau.
aeth ac ymlynu wrth un o'r ddinasyddion y wlad. Ac anfonodd hwnnw i'r ceia i ofalu am y moch. Buasa'n falch o wneud pryd o'r plisg yr oedd y moch yn ei bwyta. Ond nid oedd neb yn cynnig dim iddo. Yna, daeth ato ei hun a dweud, faint o weision cyflog sy'n gan fy nhad a bob un ohonynt yn cael mwy na digon o fara. A minnau yma yn marw o newydd. Fe godaf. Fe af at fy nhad a dweud wrtho, fy nhad, pechais yn erbyn y nef ac yn derbyn di. Nid wy'n mwyach yn heiddi dalw'n fab i ti. Cymer fi fel un o thweision cyflog. Yna cododd a mynd at ei dad. A phan oedd eto ymhell i ffwrdd, gweled ei dad e. Tosturiodd wrtho. Rhedodd ato. A roedd ei freichia am ei oedd a'i gusanu. Meddai ei fab wrtho. Fy nhad. Pechais yn erbyn y nef. Ac yn derbyn di. Nid wy'n mwyach yn heiddi fy ngalw yn fab i ti. Ond meddai dad wrtho, wrth ei weision, brysiwch, dewch ar wisg allan yr ora, a'i gosod amdano. Rhowch fodru ar ei fys, a sandalau am ei draen. Dewch ar llo sydd wedi ei besgu, a lladdwch ef. Gadewch ni wledda a llawenhau, oherwydd oedd hwn, fy mab, wedi marw. A daeth yn fyw eto. Roedd ar goll. A chawyd hyd iddo. Yna, dechreuasant wledda yn llawen. Sefyn sydd ar gyfer darllen a'r gwrando. Amen. Mae'n barchus lywydd a chynulleidfa. Ga i ddiolch am y fraint o gael sefyll yn y fan yma heno. A mae yn fraint, credwch i fi. Mae cyfranogi o'r cymyn wedi bod yn eithriadol o bwysig i mi, erioed. A hynny ers cyfnod ym mhlentyndod. Wrth reswm wedi mi gael fy nerbyn yn gyflawn aelod o Eglwys yr Arglwydd Iesu Grist, y cefais i fy nhymyn cyntaf, a finna'n rhyw 40-15 oed. Ond ar i'r ffaith nad oeddwn i fel plentyn yn cael bwyta'r baran ac yn cael yfed y gwyn, erioed fy mhoeni fi hyd y gallai gofio beth bynnag. Ond mi fyddwn ni yn blentyn bob amser yn edrych ymlaen at yr oedfa gymyn. Gweinidog yr eglwys byddai yn ddieithriad yn gweinyddu'r sacrament yng Nghapel Eingedig yn Arfon. Archedig W.M. Jones sy'n lidog arna i hyd nes fy mod i'n 10 oed. Archedig Brothen Jones am gyfnod byr o 2 blynedd. Ac yna'r diweddar, a mae'n chwith gan i ddeud hyn, y diweddar archedig Trevor Jones wedi hynny. A'r 3 yn gweinyddu'r cymyn gydag urddas neu lluol. Yn gymaint felly nes peri mi yn gynnar iawn fy mywyd, sylweddoli fod na rhywbeth eithriadol o bwysig yn digwydd yng Nghapel Eingedig mewn oedfa gymyn. Wyddwn ni ddim be, wyddwn ni ddim pam, ond roedd gwylio'r gweinidog yn gweinyddu'r sacrament. Bob tro yn creu awyrgylch arbennig na allai ei ddisgrifio fo'n iawn. Y cyfan mor gysegredig a dirgelwch y sacrament rwsyd yn yng nghyfareddu. Mae'r apostol Paul wedi awgrymu'r dirgelwch wrth iddo
roi i ni hanes sefydlu'r sacrament yn ei lythyr cyntaf at y Corinthiaid, a dwi'n dyfynnu, oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Hyd nes y daw. Cyfeirio mae o, wrth gwrs, Paul, at ail ddyfodiad Iesu Grist. A hyd nes bod hynny'n digwydd, mae na ddirgelwch yn mynd i fod o hyd yn rhan anatod o'n ffydd ni. Ac fel y dywed yr apostol Paul eto wrth y Corinthiad yn y 3 bennod ar 10 o'r un llythyr, bennod fawr ar gariad. Yn awr, meddai fo, gweld mewn drych yr ydym a hynny'n aneglur. Ond yna cawn weld wyneb yn wyneb. Yn awr anghyflawn i'w yngwybod. Ond yna, caf adnabod fel y cefais innau adnabod. Ond wedi i mi gyfeirio at y ddirgelwch sydd i mi yn rhan anatod o'r cymyn, mae'n rhaid i'r sacrament olygu mwy na hynny, does i'r sawl sy'n cyfrannogi ohono. Mi fydda'r diweddar Dr Elfed ap Nefydd Roberts bob amser yn pwysleisio i ni yn y Coleg Diwinyddol fod y cymyn nid yn unig yn gofio am farwolaeth Iesu Grist ar groes Calfario, ond ei fod o hefyd yn ddathliad o bresenoldeb y Crist asgyfodedig. Mae cyn bwysicaf, meddai fo, i'r Cristion gymuno ar Sul y Pasg ac ydyw iddo wneud hynny ar ddydd Gwener y Groglith. A mae hynny mor wir. A'r apostol Paul biaf yn hestyn ni heno. Yr adnod sy'n diweddu ei ail lythyr at y Corinthiaid. A da chi gyd yn gyfarwydd iawn iawn ar adnod hon. Gras ein harglwydd Iesu Grist. A chariad Duw. A chymdeithas yr ysbryd glân. A fyddo gyda chwi oll. Dyma'r geiriau, mae'n debyg, mwy o cyfarwydd o holl eiriau'r Beibl. Y fendith ar un i ei dysgu hi pan oeddan ni'n blant a'i chydadrodd cyn i'r gloch ganu ar ddiwedd y pnawn yn yr ysgol. Y fendith fyddwn ni'n ei chydadrodd ar ddiwedd pob oedfa a phwyllgor a chymdeithas sydd ynglyn â'r capel. Y fendith apostolaidd. Perthynas gythryblus fu rhwng Paul ac Eglwys Corinth. Fyna sawl anghydfod wedi codi ar eglwys ifanc yng Nghorinth yn uchel hi'n anodd i ymatal rhag llithro nôl i'w hen ffyrdd. Ond yn yr adnod olaf un o'i ail lythyr, wedi i Paul eu ceryddu nhw, wedi iddo eu rhebuddio nhw a'i calonogi nhw. Wedi iddo fynegu ei ddymuniad i ddychwelyd i Gorinth, meddai wrthyn nhw. Gras ein harglwydd Iesu Grist. A chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fyddo gyda chwi oll. Dymuniad sydd yma felly, ac mi allwn ni fod yn gwbl sicr nad ar chwarae bach y bydda Paul wedi dymuno gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân i aelodau'r Eglwys Fore. Mae'n dymuniad cywir iawn. Dydy o ddim yn dymuno ar iddyn nhw gael digon o arian, i'w galluogi nhw i barhau'r gwaith. Dydy o ddim yn dymuno ar iddyn nhw gael, nid yn fama felly, dydy o ddim yn dymuno iddyn nhw gael mwy o arweinwyr eofn a ddysgedig i herio'r byd paganaidd. Nid dymuno iddyn nhw mae o i gael mwy o aelodau i chwyddo'r gynulleidfa, ond yn hytrach dymuno iddyn nhw ras a chariad a chymdeithas yr ysbryd glân. Ac mae o'n gwneud hynny oherwydd i fod yn gwybod yn iawn mai dyma oedd y pethau pwysicaf i aelodau'r eglwys mewn cyfnod anodd. Ac na ellid gobeithio am ddyfodol yr eglwys hebddyn nhw. Oherwydd yn y diwedd, yma mae'r sylwedd. Mae cyfoeth yn darfod, mae iechyd yn edwyno, mae teulu a chyfeillion yn gallu myned ymaith,
Ond mae gobaith a bywyd yng nghymdeithas yr arglwydd Iesu Grist. Y gymdeithas sy'n cael ei nodweddu gan ras a chariad a chymdeithas neu gwmnïaeth yr Ysbryd Glân. Mi allwn ni'n hawdd feddwl am y tad a'r mab a'r Ysbryd Glân fel 3 person unigol. Ond mewn gwirionedd, un ydyn nhw yn ôl dysgeidiaeth yr Eglwys. Y 3 yn 1 a'r 1 yn 3. Ac o'r herwydd mae'r hyn a ddywedir am un ohonyn nhw yn wir hefyd am y 2 arall. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad yw, fedrwn ni ddim gwahanu'r 2 yma. Beth ydy gras? Mi ddudodd mam ganwaith a mwy wrtha i, bobl bach, mae eisiau gras efo chdi. Mae ddi ar wybod iddi hi ei hun, roedd mam yn defnyddio gras yn yr un cyd-destun ac mae o'n cael ei ddefnyddio yn y Testament Newydd. Rwy'n ni'n camddahafio. Mam yn gwybod y dylwn ni gael yng nghosbi, dylwn ni gael mae'n debyg chwip dyn neu gwaith. Fy ni arddel efallai o'r teulu oherwydd y mod i'n cwrthod a chydymffurfio. A mae hynny wedi digwydd yn dydy i filoedd o bobl ifanc sydd wedi canfod eu hunain yn ddigartref ac yn cysgu ar y stryd. A dyna fy haeddiant ar adegau'n sicr. Ond roedd mam yn rasol. Ac o'n i'n gwybod hynny, doedd. Roedd hi'n dosturiol ac yn barod i faddau mi. Roedd hi am barhau i'm hymgeleddu, am caru, ac erf yng ngweithaf, a hynny erf yng ngweithaf. A dyna di gras. Rhoi yn hael nad ydy'r person sy'n derbyn y rhodd yn ei heiddio. Rwyswch chi'r rhaglen bwrw golwg am y sarcinio, ni ddoe, wythnos gynt, wythnos i ddoe. A bachgen ifanc o gwmp ysgol Elfed Wyn a Pelfyn, Elwyn, yn rhannu ei brofiad dirdynol o frwydro yn erbyn alcoholiaeth. Dwi'n ni ddim sawl gwaith dario gyfeirio at ei fam, a dweud pa mor ddiolchgar oedd o iddi hi am beidio a throi cefn arno fo pan oedd o ar ei weitha. Roedd hi'n rasol am ei bod hi'n caru ei mab ac yn ei garu yn angerddol. A da ni'n myd y mab Afradlon, neu'r mab Ieuengaf yn y fan yma. Diolch i Eric Green am ddarllen y ddameg, neu i'r rhan o'r ddameg yn gynharach. Dari'r tad ddim peidio a charu ei fab Ieuengaf ei fod o wedi cefnu ar ei gartra ac ar ei deulu. I'r gwrthwyneb, disgwyl ddario, gobeithio ddario. A phrawf o hynny ydy iddo fo i weld o bell. Yna sawl tad a mam yn syllu tuag at y gorwel heno. Ac yn disgwyl, yn gobeithio, clywed sŵn traed, neu gweld y mab neu'r ferch yn dychwelyd adra. Pan welodd ei fab yn nesau at y tŷ, be ddaru o, cae'r drws yn glep yn ei wyneb yna ci. Dim byd o'r fath. Bod yn rasol a maddau iddo fo, llawenhau oherwydd bod ei fab wedi dychwelyd adra. Ac fel y clwson ni dowch a gwisg allan yr orau a'i gosod amdano, rhowch fodrwy ar ei fus a sandalau am ei draed, dewch ar llo sydd wedi ei besgu a lladdwch ew. Gadewch yn niwledda a llawenhau. Dychwelyd adran edifeiriol. Mae hwnna'n air pwysig heno. Dychwelyd adran edifeiriol ddaru'r mab Ieuengaf. A derbyn yn hael o ras ac o gariad ei dad. Paul ei hun wrth gwrs wedi profi o'r gras hwn. Y gras a welodd o yn Iesu Grist pan ddaru ei gyfarfod ar ffordd Damascus.
Pryd y disgleiriodd y goleuni hwnnw o'r neb ac y clywed y llais herfeiddiol yn gofyn so, pa hamrwyd yn ferli di. Ac o'r dydd hwnnw fe ddi Paul yn ymwybodol iawn o'i anheilyngdod a'i ddau a'i druenistrwydd ei hun. Ond o'r diwrnod hwnnw fe ddaeth o'n ymwybodol hefyd o gariad anfeidrol Duw tuag ato. Y cariad ddaeth yn amlwg yn Iesu Grist a'r cariad nad oedd o yn ei heiddi o gwbl. A dyna oedd gras yn ôl Paul. Cariad at yr anheiddiannol. Cariad at y sawl nad oedd yn heiddi cael ei garu. Bwrdd y gras ydy bwrdd y cymyn heno a bob amser. Bwrdd i'r anheilwng ydi o. Mi fydda na wraig oedd hi'n aelod yng Nghapal yn Eglwys y Wein, dwi'n siŵr bod hi'n ei nabod hi, na newydd farw ma hi. Roedd hi'n selog eithriadol ym mhob oedfa. A'n aml iawn y bydda hi'n colli oedfa. Ar wahân i'r oedfa gymyn. Wel, eisiau rioed mo hynny mewn oedfa gymyn. Mi welis i hi'n cyrraedd y capal ac yn sylweddoli fod yno yn ddiarwybod iddi hi hun fod na oedfa, iddi hi fod na oedfa gymyn wedi drefnu. Troi ar ei sodla a mynd adra. A mi na'n gofyn iddi, wel, pam? A'r atab, yr un atab bob tro, am nad ydw i'n ddigon da. A mi dris i'n ngora i esbonio iddi hi nas oes na neb yn ddigon da i dderbyn y cymyn. Ac mae ar gyfer pobl sydd ddim yn ddigon da ei bwriadwyd, ond o'na ddim byd yn tycio. Mae gras a chariad yn y Beibl yn cerdded law yn llaw, fedrwn ni ddim cael y naill heb y llall. Emyn mawr Gwilym Hiraethog, gras a chariad megis diliw yn ymdywall yma ynghyd. Yma heno. A nina yn ystod y munudau'r eiliadau yma'n paratoi, yn trio paratoi ein hunan i dderbyn y gwahoddiad i ddod at y bwrdd. Fedrwn ni ymdeimlo ar gras, ar cariad, sydd megis diliw yn ymdywallt yma ynghyd. Achos dyma graidd yn ffydd ni. Dyma gariad fel y moroedd tosturiaethau fel y llu. Credu yn y Duw sy'n gariad pur ac yn ei fab ddaeth i'r byd, nid yn unig i garu'r anheilwng, ond i ddangos hefyd mae dyna natur Duw ac mae trwy gariad y mae o'n ymdrin â ni ei blant. Y cariad amlygwyd mor berffaith yn Iesu Grist. Y cariad ar gras sy'n tosturio, sy'n maddau ac sy'n amlygu ei hun mewn gwasanaeth. A dyma ni felly'n cyrraedd y gymdeithas. Cymdeithas yr ysbryd glân. Pwy di'r hynny, meddach chi? Wel, chi a finna. Eglwys Iesu Grist. Ei eglwys o ar y ddaear. Ond nid yn unig ar y ddaear, ond ei eglwys o'n y nef yn ogystal. Achos mae'r cwmwl tystion yma hefo ni heno. Dwi'n hoff iawn o un o'r gweddiau sydd yn diweddu'r oedfa gymyn yn yn llyfr gwasanaeth, a dwi'n dyfynnu eto. Danfon i oddi yma, yn ymwybodol o gwmni'r cwmwl anweledig o dystion, ac yn sicr o gymdeithas ein harglwydd bendigedig. Cymdeithas ein harglwydd Iesu Grist, cymdeithas yr ysbryd glân. Sydd gymdeithas ydy hon? Cymdeithas sydd o'i hanfod yn llawn gras a chariad. Oherwydd, os mae cariad ydy Duw, mae'n dilyn felly, mae dim ond yn unol â deddf cariad y gwnaeth y byd a grewyd ganddo fo weithio'n iawn. A'r hyn sy'n dwyn bendith i'r byd yn ôl y Testament Newydd ydy cariad.
A mae cariad bob amser yn mynnu rhoi rhywun arall yn gyntaf. A chymdeithas felly ydy cymdeithas yr ysbryd glân. Gwaethaf yr holl broblemau y bu'n rhaid I Paul ei wynebu yng Nghorint. Ac mewn dinasoedd eraill. Roedd cymdeithas yr Eglwys Fore yn gymdeithas fyw a dynamig. Roedd hi'n gymdeithas oedd yn llawn bywyd a brwdfrydedd. Ac mi roedd pobl Corint yn sylwi ar hynny. Achos roedd hi'n gymdeithas oedd wedi ei nodweddu gan ras yr arglwydd Iesu Grist a chariad Duw. Ac o'r herwydd roedd hi hefyd yn gymdeithas amrywiol o ran ei haelodaeth. Hynny yw, roedd na le I bawb yn y gymdeithas hon. Delfryd cymdeithas yr ysbryd ydy cael pobl wahanol I ddiw'n gytun a'i gilydd. A hynny drwy addoli a dysgu, a thrwy ystyried gair Duw a'i ewyllus uwchlaw pob peth arall. Pobl wahanol yn dod I nabod ei gilydd ac I barchu ei gilydd. Da ni gyd yn wahanol yma heno, lle bod hwnna'n i'r fath. Da ni'n wahanol o ran cymeriad, yn wahanol o ran natur, yn wahanol o ran gallu, yn wahanol o ran tueddiadau. Ond fe ddeuwn ni at y bwrdd heno fel un trwy ras a thrwy gariad Duw yn Iesu Grist. Fel un gymdeithas, a chredwch I fi mae hi'n gymdeithas gref, sy'n cynnwys ein chwiorydd am brodyr yng Nghrist, nid yn unig ar hyd a lled y byd, ond yn ehangder y nef yn ogystal. Pan fyddwn ni yn derbyn y gwahoddiad yn ychydig o funudau, I fwyta'r bara ac I yfed y gwyn, bara a gwyn cyffredin, heb unrhyw rin yn perthyn iddyn nhw. Ond pan fyddwn ni'n derbyn y gwahoddiad I eistedd wrth y bwrdd, bwyta o fara'r bywyd, cyfed o wyn iachawdwriaeth ein harglwydd Iesu Grist, meddwch chi be? Fydd yna rhywbeth mawr yn digwydd yn Salem heno. Wrth I ni ddod I wir gymundeb a'r tad a'r mab yn a thrwy yr ysbryd glân. Welwn ni mor cyfan. Gweld mewn drych yr ydym. A hynny'n aneglur. Ond mi welwn ni ddigon. Mi welwn ni ddigon i'n gwneud ni'n wir ddiolchgar. Mi welwn ni ddigon i'n cynnal a'n cadw ni. Mi welwn ni ddigon i'n nerthu ac i'n galluogi ni yn ein cenhadaeth. A hynny hyd nes y daw. Gadewch I ni felly baratoi ein hunain I ddod at y bwrdd trwy ras ein harglwydd Iesu Grist a thrwy gariad Duw ac fel cymdeithas yr ysbryd glân ac iddo ef y byddai'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Mae'n siŵr yn rhan ni gyd ydyn ni'n mor ddiolchgar i'r Parchedig Gwyndor Richards, a mae'n harwain ni, a mae'n tywys ni tuag at I fordeb. Diolch I ti, Gwenda, yn fawr iawn. Fe ganwn ni nawr yr ail emyn yn nhrefn y gwasanaeth. Nid oes yng Nghrist na 210 orllewin gogledd chwaith, cymdeithas gref o gariad sydd yn un drwy'r ddeiar faith. Ac ar ôl I ni gorffen canu yr emyn hon, a'i gofyn I chi yn garedig, os ydych chi'n medru I aros ar eich traed ar gyfer pan bydd Nan yn galw'r enwau I goffau. Diolch yn fawr ni.
Parhewch ar eich traed os gwelwch chi fod mor dda i ni gael coffau y rhai a hunodd. Y parchedig Trevor Jones a ordeinwyd yn 1953. Y parchedig Ieuan Lloyd a ordeinwyd yn 1953. Y parchedig B. Hayden Thomas a ordeinwyd yn 1956. Y parchedig T. Leonard Williams a ordeinwyd yn 1959. Y parchedig John Davies Hughes a ordeinwyd yn 1960. Y parchedig Eifion G. Jones a ordeinwyd yn 1960. Y parchedig Eirwyn M. Pierce a ordeinwyd yn 1962. Y parchedig Mima Morse a ordeinwyd yn 2003. Mrs Beryl Jones, Mrs Ann James a Mrs Morwen Hyan. Anwch chi eistedd os gwelwch yn dda. Dwi'n hynod o ddiolchgar o fod wedi derbyn y ddwy goffhad arbennig yma. Coffhad yn gyntaf i'r parchedig Ieuan Lloyd ac wedi cael ei sgwennu gan y parch Harry Parry. Ar mur yr amlosgyfa Bangor, bnawn llun yr 2 o Tachwedd 2021,
ar achlysur angladd y parchedig Ieuan Lloyd, a fu farw 12 diwrnod ynghynt. Roedd na lun hyfryd ohono, gyda'r wen gynnil na thylodd henaint. Nid mewn uniform gweinidog, fel y gwisgau nôl y galw, ond gyda chrys ceg agored a het hael. Petai dymder i'r llun, hwyrach y byddai pridd y melyn byrhedyn a'r gyrion Machynlleth yn dal ar ei esgidiau. Yno, y magwyd o a'i ddwy chwaer. Ei dad yn dyddynwr a'i fam ar y pryd yn cadw siop y pentref. Un o hogia'r ail gyfle oedd o. Gadael cethiwed ysgob heb alwedigaeth benodol ac yna'n rhagluniaethol y weinidogaeth yn dŵad i'w feddwl ac i'w galon. Yna fel cynifer o egin weinidogion y cyfnod, treulio blynyddoedd o goleg cyn cael ei ordeinio'n weinidog gyda'r presbyteriad yn 1953. Mewn cynhadledd yng Ngholeg Harlech, coleg yr ail gynnig fel ei geldwyd, y bu Ieuan a Beryl gwrdd a phriodi yn 1955. Bu'r ddau yn gwmni ac yn gefn cadarn i'w gilydd, gydol y blynyddoedd. Wedi ymddeol, y ddau yn crwydro i wahanol fannau ac i lawen gwrdd â hen gyfeillion. A dyna enbyd oedd absenoldeb a norfod Beryl o'r angladd oherwydd ei anhwylder. Ac eto, roedd hi yno yn llond pob meddwl. Bu'r parchedig Ieuan Lloyd yn weinidog caredig a derbyniol, yn ŵr prysur a gŵr o ddifri gyda'i alwedigaeth. Agor y gwys cyntaf ym Mhentre Dŵr uwchlaw Llangollen, symud i gylch Derwen yn Nyffryn Clwyd, cyn treulio blynyddoedd dedwydd ym Mhres Statyn a'r Cylch. Hynna wedi ymddeol gollwn angor dros dro yn Llanrhaeadr, ddwy filltir Rhuthun, cyn angori'n derfynol yn Llanfair Pwll ar Ynys Môn. Roedd gan Iesu rhai disgyblion tawel. Un o'r rheini ar lawer cyfri oedd Ieuan. Anesmwytho am bethau yn siŵr, chwedl tir Roland Hughes am hen weinidog, ni regodd fyd a welai weithiau fel penstrem pi gyd. Nid na fynegodd ei farn yn groew ac yn gadarn. Byddai wedi medru ennill gwobr am fod yn llifbrif y flwyddyn sawl tro. Dehongliad geiriadur Cymraeg Gomer a'r gair ydy rhywun sydd a'i ben mewn llyfr byth a hefyd. Do, bu Ieuan yn brynwr a darllenwr llyfrau ac am gyfnod yn adolygu cyflorau i'r goleuad. Colled enbyd iddo fu ei olwg yn pylu. Eto, ail gyfeiriodd yn ddirwgnach i wrando ar lyfau yn hytrach neu darllen. Yn ei bregethau, dyfynau farddoniaeth, gwenallt a'i thema crefyddol yn aml. Yr hen longau tu ôl i'r llifddorau a gwybod y geiriau heb adnabod y gair. Roedd Ieuan yn fethodyn o argyhoeddiad. Gwnaeth bopeth o fewn ei allu i gefnogi'r enwed ar lefel leol a chenedlaethol, yn bwyllgorwr a chynadleddwr da. Bu'n lywydd y Gymdeithasfa yn y Gogledd o 1990 i 91, ac yna yn 1993-94 bu'n lywydd y Gymanfa Gyffredinol. Bu crwydro i gynrychiolwyr Gymanfa yn broddiad oes i'r ddau, yn arbennig ymweliad ar India, a fu'n faes cenhadol i'r enwad unwaith. A chi digwyddiad braf. Oedd mae'r parchedig Evan Morgan, Caerdydd, ein llywyd presennol,
arweiniodd addoliad ddydd ei angladd. Yn y 60au a ninnau yn weinidogion am y pared a'n gilydd, y naill yn uwchaled a'r llall yn Nyffryn Clwyd, y tanwyd y cyfeillgarwch rhwng dau deulu, cyfeillgarwch a barodd oes, a phan gyrhaeddodd plant i'r aelwydydd, aeth y cwmwl yn ddyfnach fydd. Ond ei deulu oedd bennaf yn ei olwg bob amser. Mi fyddai'r rhys y mab a'r rhian, a'i merch Eiri, a Sioned y ferch a Keith, a'i merch Lowri, yn rhan o bob sgwrs bron. Idiom Saesnag ydy pay back time. A'r ystyr cynhenid oedd talu daioni am ddrygioni. Yr hyn a wnaeth ei ddisgynyddion oedd talu da am dda a talu mwy na'r gofyn ar ben hynny. Ac yma niolchi yr un mor fawr i'r parch Dafydd Andrew Jones o Sasiwn y De am y deyrnged yma i'r parchedig D. Hayden Thomas. Pan fu farw y parchedig David Hayden Thomas ar y 6 o Fehefin, yr oedd ei ben-blwydd yn 90 oed yn agosau. Bu fyw felly drwy gymaint o ddatblygiadau pell ei gyrhaeddiad, a welodd ein cymunedau a'n cenedl ni o dyd erioed. Daeth gwyddoniaeth a thechnoleg a bendithion a herion lu. Daeth humanistiaeth a seculariaeth a ffordd wahanol o feddwl a byw. Werthoedd a blaenoriaethau newydd yn pobl. Daeth y dylanwadau'r rhain ynghyd a phresenoldeb cynyddol crefyddau eraill i danseilio ysbrydoledd Gristnogol genhennid y genedl. Ond fel eraill o'i gyfoedion, ordeiniedig a lleug, cadwodd Hayden y ffydd ac ymdrechodd ymdrech lew i'w chyhoeddi a'i byw. Pentre glofal y Betws, Rhydaman, ardal a chymuned glo Carreg Sir Gar, oedd ei gynefin, ei dad yn lwr, a'r teulu'n aelodau yn y Capel Newydd, H.R. Davies a T.J. Davies yn ei tro yn weinidogion yno. Y Gymraeg a'r capel yn parhau yn rymus yn y gymdogaeth ac yn ddylanwadau ffurfiannol ar fywyd yr Hayden ifanc, ac fe aros felly gydol ei oes. Ysgolion lleol gan gynnwys Ysgol Ramadeg Enwog Dyffryn Aman a'i haddysgodd, colegau Caerdydd a'r Coleg Diwinyddol Aberystwyth, a'i paratodd ar gyfer ei ordeinion weinidog i Grist yn Salem, Aberystwyth, ym Medi 1956. Pimpsaint, Cwm Twrch a Chwrt y Cadno, a Caion ddiweddarach, fu ei faes cyntaf. Gogledd Penfro, y Tabernacl Tŷ Ddewi, a Chaer Fechllech a'i denodd oddi yno yn 1961. Bu Doreen, merch o Lanarth, wrth ei ochr ac yn gefn iddo am 65 mlynedd. Fe'i priodwyd ar y 14 o Fawrth 1957, gyda dyfodiad Alison yn 1963. Gwnaed y teulu'n gyfan. Newid cyfeiriad fi yn 1965, pan benodwyd Hayden yn swyddog Henoed Cymru a thrachefn yn gyfarwyddwr Cyngor Henoed Cymru. Gwnaeth waith arloesol y maes gofal Henoed. Daethom i'w adnabod fel Hayden Henoed. Fe'i gwelwyd ar raglenni teledu a radio yn hyrwyddo buddiannau pensiynwyr a phobl oedrannus. Bu'n darlithio ar ei faes, yn trefnu presenoldeb y cyngor ar faes yr Eisteddfod Genedlaethol ac yn sefydlu pwyllgorau lleol trwy Gymru. Golygai'r swydd deithio ledled Cymru dros 26 mlynedd. Bu'n gyfrifol am nifer o brosiectau sy'n parhau, megis Victim Support, Hospital Discharge Scheme
yr wythnos hynod flynyddol a chyflwynodd raglen o goniadaeth y cyser cysylltiedig â hi. Bu ganddo fewnbwn i sefydlu adran geriatric yn yr ysgol feddygol yng Nghaerdydd, ynghyd â sefydlu cangen o The University of the Third Age yng Nghymru. Fe'i hanrhydeddwyd â gwisg werdd gorsedd y braidd yn 1999 am ei gyfraniad i fywyd Cymru. Bu geiliol a gweinyddol fe'i gyfraniad i'r cyngor henoed, ond ni ymadawodd ar weinidogaeth, oherwydd wedi ymaelodi yn Salem Treganna yn 1965, fe'i hetholwyd yn flaenor yno yn 1968. Bu'n fugail iddi mewn cyfnodau di-fugail rhwng 1967 a 69, a rhwng 1983 a 1991, pryd y daeth yn weinidog llawn amser ar ofalaeth Salem, Peniwel a Holy Trinity y Bare, ac yn ddiweddarach Bethel, Rwbeina, cyn ymddeol ar drothwy'r mileniwm newydd. Diogelodd Gymreictod yr eglwys hon ac yn ei gyfnod ef gwelwyd dechrau twf y mywyd yr eglwys gyda mewnlifiad o Gymru Cymraeg i'r rhan hon o'r ddinas. Cynhaliodd gynhadledd undydd yn 1993 i ystyried cyfleon a herion o dyfodol, gawn ei defnydd o'r doniau amrywiol daeth i fywyd yr eglwys. Dyma flynyddoedd sefydlu clybiau i blant ac ieuenctid, nosweithiau nawdd a ser yn Salem, i godi arian at achosion megis cymorth Cristnogol, heb sôn am yr adfywiad yn yr ysgol Sul a'r ymweliadau blynyddol a threfeca, yr astudiaethau Beiblaidd a Chymdeithas y Gadwyn. Wedi ymddeol bu'n ffyddlon i Gymdeithas Hamdden Caerdydd ac agorwyd drysau gwasanaeth i'r cyfundeb pan etholwyd ef yn ysgrifennydd Sasiwn y De yn 2004 ac yn llywyd iddi yn 2007. Dyrchafwyd ef i gadair y Gymanfa Gyffredinol yn 2008 a chafodd ei gynrychioli yn Haiwan yn 2009. Adeg ei farw, ef oedd llywydd Henaduriaeth Morgannwg Llundain, a hynny wedi iddo fod yn ysgrifennydd am 9 mlynedd gan bontio'r hen drefn ar newydd. Rhoes gyfraniad i'r bwrdd pensiynau ac i banel ar olygu y swyddfa ganolog. At hyn, bu'n bregethwr cyson ym Mhilpudau'r De. Cyflawna'r swydd hyn yn gydwybodol manwl gyda phwyslais ar yr ymarferol. Mi rydan ni heddiw yn coffáu ac yn diolch i Dduw am fywyd a gwasanaeth gwreigniol, gweithgar a ffyddlon. Roedd y dirywiad crefyddol sydd yn y tir yn benodol ac yn bryder iddo, a cheisio ddwyn ei brofiad gweinyddol helaeth i lunio strategaeth fyddai'n cyfuno eglwysi a chryfhau unedau lleol yn eglwysi hyfyw eu tystiolaeth. Nid pawb, wrth gwrs, gefnogau'r weledigaeth honno, ond daliodd ati yn fyw ei feddwl ac yn frwd ei weledigaeth i'r diwedd. Ac i aelodau, ei ofalaeth, bu'n fugail gofalus, a phregethau'n gymeradwy gyda think cyfoes i'w neges. Roedd ysgytwad ei law yn groeso brwd i newydd ddyfodiaid. Gosododd seiliau diogel i'r adfywiad ddaeth i fywyd Salem, a chyfrannodd ef a Richard Hall Williams at ddiogelu hanes yr eglwys. Gŵr pendant ei farn a chadarn ei argyhoeddiadau. Profodd lawenydd yn y gwaith ac yn arbennig y mywyd ei deulu a'i ddileit yn ei wirion, yn sgwrs edmygus ganddo. Yr epos neu gysylltiad nhw ble bynnag yr oeddent yn y byd. Gwelodd ddyddiau blin, yn arbennig pan fu farw John, priod Alison, a thad James a Matthew, ac yn fwy diweddar colli frawd Eirwyn. Yn fachgen bu gofid am ei iechyd, ond goresgynnodd y cyfan gan gynnwys cancyr hyd dechrau'r flwyddyn hon. Roedd yn ŵr o allu
ymroddiad ac egni, a chyfeirwyd yr rheini oedd ddyddiau cynnar yn y betws i wasanaethu Iesu Grist, ei efengil a'i eglwys. Mae'n ein cydymdeimlad yn ddwys a di-ffiant gyda Doreen, Alison, James a Matthew, Nita ei chwaer a'r teulu oll yn ei galar. Ac yn awr, pallu o'r corff wedi brwydro mae'n gorffwyso oddi wrth ei lafur, yn edwyddwch a llawenydd ein harglwydd. I Dduw y byddor diolch. Yr hwn sy'n rhoi'r fuddugoliaeth i ni trwy ein harglwydd Iesu Grist. Llawenhewch yn yr arglwydd bob amser. Let us pray. Eternal and ever-loving God, whose we are and whom we seek to serve, be in the midst of us as we give thanks for those who have gone from the sight of earthly eyes. They, in your nearer presence, worship with us tonight in the mystery of the one family in heaven and on earth. We remember those who you called for high office in the connection. They bore the agony of great decisions and labored to fashion the Ark of the Covenant nearer to your design. But we also remember those who little recognized in the sight of their fellows bore the heat and burden of the unrecorded day. They served serene and faithful because they knew you had made them priests and kings, and now they shine as the stars forever. For each of those named and remembered, whose memories are more precious than words, they now see and understand those things which are yet beyond our understanding. Part of the saintly body surrounded by such a cloud of witnesses, we do not understand the mystery of our coming or going hence. If it be your holy will, tell them how we love them, and how we miss them, and how we long for the day when we shall meet with them again. God of all comfort, whose everlasting arms cradle us tonight, we commend to your care all those in our chapels and churches recently bereaved, who sometimes in the night cry, "Would God it were morning," and in the morning cry, "Would God it were night." Bereft of their dear ones, the chair at the fireside now empty, they are bereft of the familiar scenes and sounds where happiness once reigned. Lift from their eyes the too distant vision of the resurrection of the last day. Alert them to hear the voice of Jesus say, "I am the resurrection and the life," that they may believe this. Bring us with them at the last, through the grace of Christ, to the Father's house, that we too may hear the words, "Well done, good and faithful servant. Enter thou into the joy of thy Lord." So when the shades of eve lengthen, and the busy world is hushed, the fever of life is over, and our work here is done. Grant us a safe passing
that in the company again of those whom we love, and for the briefest moment have lost, may understand the mystery and may behold the vision glorious through Jesus Christ our Lord. Amen. Thank you, Mike, for the prayer. Thank you. We sing the third hymn, Wrth edrych Iesu ar dy groes a meddwl dyfnder dangail oes, pryd hyn o rwyf yn dibrysio'r byd a'r holl agoniant sydd ynddo i gyd. Trydydd emyn. Diolch ni. Mae croeso i bawb wrth fwrdd yr arglwydd. Pob dyn, menyw a phlentyn. Oherwydd mae Crist yn dod â heddwch i bawb, gan chwalu pob wal mwyn i'r lliaws allu dod yn un. Un galon, un teulu, un ddynoliaeth newydd. Oherwydd nid yw Duw, y cariad â Christ sy'n bopeth ac ymhawb, yn dangos unrhyw duedd nac yn gwahaniaethu. Felly, nid yw hil na dosbarth, rhywedd na rhywioldeb, gwleidyddiaeth na chrefydd,
personoliaeth na chenediligrwydd yn cyfrif o'n plaid ni nac yn ein herbyn ni. Mae goleuni Crist yn dyrchafu pob un ohonom ni. Crist, y carcharor a'r noeth. Crist, yr un newynog a sal. Crist, yr un sychedig a'r dieithrin. Crist, yr un sy'n wahanol. Oed I ysbryd Duw hofran uwchben ein hanrefn, ein cysineb a'n difaterwch. Oed iddo ddisgyn yn cylonau gyda chariad a phleser. A'n hanfon allan i'r byd I wrando a gwasanaethu, a'n hysbrydoli I faddau a chymodi. Oherwydd mae croeso I bob un ohonom ni wrth fwrdd yr arglwydd. Bob dyn, menyw a phlentyn. Amen. Oherwydd fe dderbyniais I oddi wrth yr arglwydd ar hyn hefyd a droddodais I chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos a brydychwyd ef gymryd bara, ac wedi ddoi ddiolch fe ei torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gnewch hyn cof amdano. Yn yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed I. Gnewch hyn bob tro'r y fwchedd cof amdano. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn gyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes a daw. Byddwn ni yn syml iawn, yn bwyta'r bara fel byddwch chi'n ei dderbyn o, a wedyn fyddwn ni gyd yn gadw'r gwin wedyn I yfed y gyda'n gilydd. Yr arglwydd Iesu, y nos a brydychwyd ef a gymerodd fara, ac wedi iddo ddiolch fe ei torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd yn cael ei dorri er mwyn chwi. Gnewch hyn cof amdanaf.
Yn yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gnewch hyn, bob tro ryfwch ef, cof amdanaf. Ac i gloi yn ein dyfynnu y frawddeg oedd Gwenda wedi sôn wrthon ni. Danfon ni oedd ei yma yn ymwybodol o gwmni'r cwmwl anweledig o dystion, ac yn sicr o gymdeithas ein harglwydd bendigedig. Nid oes bellach fwy i'w ddweud, ond mae yna llawer i'w wneud. Felly yn enw Iesu Grist ein harglwydd, a wna allan ni weithio. Amen. Fe ganon ni gloi yr emyn
Gwilym Hiraethog, dyma gariad fel y moroedd, tosti'r eithau fel y llu, twysog bywyd pur yn marw, marw i brynu'n bywyd ni. Ac yn y blaen, diolch ni, yr emyn ola. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas i lan ysbryd ef, a fyddo gyda ni oll. Amen. Thank you for your entire cooperation today. Bring peace and speed. Diolch i bwy bynnag sy'n gyfrifol am i ni gael ymuno yn y gwasanaeth heno.